السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من سلسلة API Builder. اليوم فيديو مهم جدا اللي غنطرقوا فيه العديد من les fonctionnalités اللي تطلبوا مني، والحمد لله يعني استطعت انني نجمع projet واحد ولا فيديو وحده بزاف ديال les aspects. Alors اللي غادي نشوفو في هذا الفيديو هو اولا كيفاش نحطو des articles. Bon, l'exemple اللي غنمشيو به هو غنحطو un magasin en ligne، magasin اللي غنحطو فيه les articles اللي غنبيعو، وهذا الشيء يقدر ينطبق على les news مثلا ولا donc اي حاجة اللي غنبغيو نافيشيوها sous forme de liste. من بعد نجيبو les données من Firebase اللي هي plateforme ديال جوجل كما شفنا l'authentification قبل. Donc هاد المرة غنشوفو les données، كيفاش غنحطو des données في Firebase، كيفاش غادي نحطو des images في Firebase، وكيفاش غادي نجيبو هاد les données بهاد les images ونحطوهم في واحد la liste اللي فيها une image et du texte. Donc كتبان سهله، هي سهله، ماشي ما سهلاش، mais خص شوية تردو البال مع شي حوايج. Donc غادي نخدمو principalement بثلاثة ديال ب deux extensions، وحده ديال la liste ديال l'affichage، يعني اللي غتافيشي لنا une image وحدها du texte، والثانية اللي هي une extension اللي غادي نجيبو بها les images. Donc هادو هما les deux extensions اللي غنجيبهم مع على برا. Donc غادي نحط لكم في les liens ديال les deux extensions اللي نمشيو تيليشارجيو. Donc على بركة الله نبداو. Alors نتيليشارجيو l'extension الاولى اللي سميتها Colon Tree List View. في الفيديو اللي فات قلت لكم غنحاول نخدم بهاد l'extension، donc الحمد لله توفقت و voilà. Donc l'extension هي هادي، ها le site ديالها. Donc هنا description ديالها en anglais، donc اللي باغي يزيد يكتشف les composants، les propriétés، حنا غنشوفو شي وحدين منهم. Donc غنهبطو normalement لتحت كاع، غادي نلقاو le lien باش نتيليشارجيوها، هو هذا mirror 1، donc le miroir 1. Donc من هنا غنتيليشارجيو هاد l'extension الاولى ديال list view، d'accord. Donc كما كتشوفوا هنا كنقدروا soit نحطو un titre، soit نقدروا نحطو une icône وحدها du titre، soit نقدروا نحطو une icône وحدها du titre وحدها واحد description. Donc حنا اللي غنشوفو هو هاد l'exemple ديال icône حداها ولا une image حداها du texte. Donc هاد les images يقدروا يكونوا وسط l'application déjà، ولا نقدروا نعطيوه le lien ديال l'image هو يتيليشارجيها ويافيشيها. Donc هذا هو l'exemple اللي غادي نديرو. ثاني حاجة غنحتاجو l'extension ديال Firebase Storage. Donc هادي c'est une extension اللي غادي تمكن لينا soit باش نحطو des images Firebase، soit باش نتيليشارجيو. Donc حنا غنخدمو principalement ب la deuxième، يعني غنتيليشارجيو التصاور، غنحطوهم manuellement نتيليشارجيو. Donc le lien ديال l'extension هو هذا AIX AIA، c'est juste ال projet de test ديال هاد l'extension. حنا غنتيليشارجيو l'extension باش نخدمو بها في ال projet ديالنا. Donc على بركة الله تيليشارجينا les extensions، donc كنعرفو كيفاش نامبورتيوهم. Donc يكون عندنا Firebase Storage هنا و Colon Tree List View هنايا. Donc غنجليسيو Colon Tree List View وغنجليسيو Firebase Storage، وغنمشيو نجيبو من storage l'extension اللي déjà داخله في API Builder ديال Firebase باش نجيبو les données. Donc هنا باش غنجيبو بحال قلتو les articles ديالنا ولا les news ديالنا، وهاد Firebase Storage باش نجيبو les images ديالنا، d'accord. Donc غادي نجليسيو la liste ال storage و ال Firebase DB، voilà storage Firebase DB. Donc انا Firebase DB بدلت ليه السمية سميتو articles، d'accord. Donc يقدر يكون عندنا plusieurs Firebase DB هنايا، وحده ديال les articles، وحده ديال les catégories et cetera. Alors نبداو ب. Firebase هو الاول. Donc باش نكونفيغوريو هذا، مطلوب مني نعمر واحد ثلاثة ديال les informations هنايا. ال Firebase token، d'accord، اللي غنمشيو نلقاوه هنايا paramètres du projet. Donc هو هذا هو ال token ديالنا، نشدوه، نكوبيوه ونكوليوه هنايا. وال Firebase URL، d'accord. Donc غنمشيو لل database وغناخدو هاد ال URL هذا، غنشدو، نكوبييه ونحطو هنايا، d'accord. وال project bucket، هذا هو بحال قلتي le dossier اللي غنمشي نجيب منه les articles. Alors نفسر، Firebase اعتبروه بحال un explorateur de fichiers. عندك le dossier principal، هذا ما كنكتبوهش، كيجيبو من هنا، وكاين des sous-dossiers، وكل dossier يقدروا يكونوا فيه des sous-dossiers، وفي الاخر des fichiers. المهم نتوما باش تجيكم سهلة في l'imagination، حيت هادي c'est une arborescence. Donc الا بغيت نجيب انا les articles، وسط من كل article عندي، وسط من كل هاد ال dossier هذا، وسط منه كاين plusieurs articles، article 1 و article 2، وسط من هاد ال article 1 عنده des informations clé valeur، d'accord. Donc عنده l'image، السمية ديالها، وعنده le nom، مثلا chemise، d'accord. وهادو c'est des catégories، هادو ما غنشوفوهمش، mais نتوما تقدروا تكملوا في ال projet وتزيدوا des catégories. Bref، donc الا بغيت نزيد شي dossier، غنجي هنا نكليكي على plus، ندير le nom، مثلا نقدر ندير هنايا news، d'accord. و la valeur ما غنطابيهاش هنايا، mais غندير هاد news، هذا غيكون un dossier اللي فيه plusieurs news. Donc يقدر يكون عندي news الاولى، d'accord، اللي وسط منها le titre ديال ال news، مثلا une vidéo Happy Builder، d'accord. Donc غندير ajouter. Donc هنا automatiquement كيكريي ليا l'arborescence. Donc الا بغيت نمشي نجيب les news، هذا هو ال project bucket اللي غنستعمل. الا بغيت نجيب les articles، هذا هو ال project bucket اللي غادي نستعمل، d'accord. Donc هنا انا بغيت les articles اللي هما هادو. Donc وسط منهم كاين article الاول و article 2. Donc نسدوهم باش يبانو لينا بحال هكا، d'accord، c'est clair. Donc une fois حطيت هنايا project bucket ديالي، غادي نمشي نشوف دابا storage. Alors storage، باش نجيب les images خصني l'API key اللي هو هذا token، donc نحطوه هنايا، وخصو storage bucket. Storage bucket، غنمشي هنا لل storage وغادي نكوبي هذا بلا le JS deux points deux antislash، d'accord. غناخد غير هاد la partie هادي وغادي نحطها هنايا في storage bucket، d'accord. Donc حنا كونفيغورينا باش نجيبو les données، كونفيغورينا باش نجيبو les images، غنشوفو دابا la liste. Alors pour la liste كاين بزاف des propriétés، d'accord، نخليكم تكتشفوهم من بعد. اللي غنحتاجو حنا هو async image load باش يشارجي لنا les images de façon asynchrone، ما يبلوكيلناش سميتو l'écran ديالنا، ويكاشي les images، يعني يستوكيهم. Element height، هذا هي la hauteur ديال كل cellule، donc 80 pixels. هادي غنحتاجو نكبروها، نصغروها على حسب le contenu. غنحتاجو كذلك icon height و icon width. Donc هنا حاولوا ديروا rectangulaire الا عندكم des images rectangulaires، الا عندكم des images carrées ديروا 60 60 ولا 80 80، وشوفوا le résultat اللي بغيتو. غنحتاجو كذلك text font size، يعني le titre اللي غنكون شحال la taille ديالو، وال underline color، هذا الا بغينا يكون عندنا un séparateur، sinon ما بغيناش نديرو underline width zéro باش ما يكون حتى شي séparateur ما بين les items، d'accord. Alors هاد colonne tree list view ضروري كتحتاج vertical arrangement ولا vertical scroll arrangement، d'accord. Donc لحد الان شفنا la partie design. Donc اجي نبداو دابا باش نشوفو Firebase ناجوتيو. Donc انا هنا ajouté des images، غنمشي storage وندير importer un fichier ونجيب التصاور ديالي. Donc هاد الجوج ما عندي ما ندير بهم، كنت كنتيستي بهم، supprimer. Donc هنا عندي شوميز 1، شوميز 2، شوميز 3، شوميز 4 و تيشيرت 1. D'accord، donc زدت انايا جوج، ربعة، خمسة ديال التصاور. Donc غنمشي ل base de données، غنزيد خمسة ديال les articles. Donc عندي article 1 و article 2، غنكليكي هنا على plus، غندير article 3. D'accord، وسط منو غندير le nom، غندير par exemple chemise homme marron par exemple. D'accord، وندير ajouter، وهنا غنزيد ليها l'image. Alors l'image هنا normalement نحل هذا في URL اخرى باش ناجوتي السمية ديال l'image في كل article. من بعد غادي نشوفو علاش. Donc الا حليت شميز 1، donc هادي التصويره ديالي juste pour شوية نضحكو. Alors chemise 1.jpg، ajouter. Donc عندي l'article هذا 3، donc نزيد article 4، وسط منه غنزيد ندير le nom وغن pardon، هنا غندير l'image. D'accord، درتهم خاويين، داكشي علاش ما عطانيش، je m'excuse. Article 4، وسط منه le nom، alors chemise نديرو garçon. Donc نديرو ajouter، نمشيو هنا نشوفو la chemise ديال الدراري شكون هي. Chemise 4.jpg. Alors chemise 4، ندير ajouter، donc l'image سميتها chemise 4.jpg. Donc عندنا شميز 1، شميز 2. Alors هنا نديرو article 5، وسط منو le nom. Alors هنا غنديرو تيشيرت 1، ajouter. Alors تيشيرت هو هذا تيشيرت 1.jpg. Donc هنا ندير plus image t-shirt 1.jpg. Alors عندي خمسة ديال les articles، donc بقات ناقصاني شميز 2. Donc chemise 2 نديرو هنا chemise femme، هنا شميز 2. ديما تاكدوا من l'extension. وديروا entrée ملي تبغيو تموديفي. Donc chemise 2، بقات لنا شميز 3. Donc هادي c'est une chemise blanche. Voilà، donc عندي alors chemise 3. Donc voilà، عندي la liste ديال les articles، الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. Donc عندي l'image، le nom، bien sûr هنا تقدروا تزيدوا le prix، تزيدوا description، تزيدوا بزاف ديال les informations. حنا غنصايبوا دابا la page liste ومن بعد نديروا la page détail في فيديو اخرى ان شاء الله. Donc عندي شميز 4، 1، 2، 3، 4 avec JPG، t-shirt 1 avec JPG، le nom عامر، c'est bon. Donc خص هذا يكون le même، donc السمية تكون le même que اللي عندي هنايا، وتاكدوا من désolé. Donc هذه هي PNG chemise 1.png. Alors فين عندي شميز 1؟ هنايا، voilà. Donc هذه خصها تكون PNG. D'accord، donc نرجعو نشوفو les blocs. Alors ما تخلعوش، غنبداو. Donc هذه une vue globale على les blocs اللي غنحتاجو. Donc اول حاجة l'initialisation. Donc je vais glisser. Calling list، يعني السمية ديال l'écran point initialize. غادي ن initialiser la list view بواحد ال vertical scroll arrangement. الا درت هنا vertical arrangement ماشي scroll arrangement، خصني هنا ندير initialize vertical arrangement فهاد vertical scroll arrangement، d'accord؟ Donc على حساب la vue اللي غادي ديرو. وغادي ن afficher واحد ال message ديال chargement en cours. Donc هنا غادي ندير notifier، نعيط show progress dialog، d'accord؟ Donc ما عطيهش le titre، نعطيه juste le message. وهنا غادي نجيب نعيط لهاد article اللي هي Firebase database، غنمشي نقول ليها جيبي ليا la liste ديال les tags. La liste ديال les tags منين غيجيبهم؟ Il va se baser على هاد ال project bucket اللي هو articles، وغادي يمشي يجيب ليا كاع les tags اللي فيهم. كاع les tags، ça veut dire غيجيب ليا article 1، 2، 3، 4، 5، غيجيب لي هاد la liste هادي غير ديال هاد les tags، d'accord؟ وانا pour chaque tag خصني ن télécharger le contenu ديالو. Donc خص تكون عندي une boucle، يعني une boucle وسط ديك la liste اللي غيرد ليا ديال les tags. غادي نعيط لل tag الاول، نجيب les données ديالو، ال tag الثاني، ال tag الثالث، ال tag الرابع، ال tag الخامس. ولكن vu que هادشي dynamique، ما نقدرش انا نعرف شحال من article غيولي عندي à chaque fois، ما نبقاش نكتب داكشي manuellement في ال code. Donc غندير une boucle، d'accord؟ Donc هاد la boucle كي غندير ليها؟ Donc هنا عيط ل get tag list، كاينه واحد ال fonction ديال récupérer tag list. Donc هادي غتلقاوها هنا. Donc get tag list كاينه هنا، وال listener منين كتجيني la liste هي هادي. Donc نشدو ن glisser. Donc هنا كنقول بان جاتني la liste ديال les tags، d'accord؟ Donc خصني ن boucler عليها. Alors هنا je vais initialiser واحد le compteur، d'accord؟ واحد ال compteur غنحتاجوه من بعد. هادي c'est une variable globale اللي فيها la taille ديال la liste ديال les tags. Supposons هنا غادي يكون ال compteur فيه هو 5، d'accord؟ Donc غادي نحتاجو هاد ال compteur int فيه 0، وغنحتاجو واحد l'index 0. Donc هنا غنديرو هاد les initialisations وغنشرحوهم من بعد على كل فين نوصلو ليهم. Alors غنحتاجو trois listes: ال liste الاولى هما ديال les articles، وال liste ديال les noms بوحدهم، و la liste ديال les images بوحدهم. وغنحتاجو واحد le chemin اللي غنستعملوه اللي فيه داك ال project bucket ديالنا اللي هو article slash. وهنا غادي هادو ce sont juste des variables اللي فيهم la valeur ديال هاد la clé هادي. Donc هنا عندي image et nom. Donc هادو بحال قلتي des clés باش غنجيبو les informations ديالنا. Donc ملي غنجيب la liste ديال les tags، غادي ن initialiser ال compteur، غندير une boucle على هاد la liste اللي هي هاد ال value هادي. وهنا غنستعمل واحد la fonction كاينه في articles اللي هي set project bucket. هاد project bucket شنو كدير؟ هذه هي اللي كنليوها في la partie، alors في la partie design، pardon. Donc هنا هاد Firebase URL كنليها مع هاد article، كيجيب ليا les tags ديال les articles. دابا الا بغيت نجيب كل article، يعني هاد la liste ديال les articles، نجيب كل article les informations ديالو، خصني نزيد هاد article، نزيد حداها article 1، ونزيد حداها article 2، ونزيد حداها article 3. خصني بحال ندير une boucle. Donc la boucle كاينه، ولكن السميات ما عارفهمش، ما كنكونش sûr شحال غيكونوا، d'accord؟ Donc شنو غادي ندير؟ غادي نبدل à chaque fois داك le project bucket. يعني الا بغيتو تفهموا اكثر، غندخلو مثلا لهاد article. ملي غندخلو، ها هو اللي هنا تبدل، زاد حداه article. دابا supposons انا بغيت، دابا جبت هاد الخمسه الاولين، ولكن بغيت نجيب هادشي اللي وسط منهم. Donc خصني نعيط /article/article 1، ونرجع عاوتاني نعيط /article 2. Donc ندير une boucle ونعيط à chaque fois بهاد الطريقه هادي. Donc كي غندير لها في API Builder هنا في les blocs، donc غادي نبدل à chaque fois في ديك la boucle، غنبدل ال project bucket. Le chemin global اللي هو هادي c'est valeur chemin اللي هي هادي، donc articles. Donc بحال بدلت project bucket ديالي ال article/item. Item شنو هو؟ Item c'est une valeur في la liste ديال les tags. Donc بحال à chaque fois هنا غتكون عندي /articles/article 1، articles/article 2، articles avec s/article 3، article 4، article 5، et cetera. D'accord? Donc une fois نبدل هاد ال bucket هنايا، خصني نمشي نجيب la valeur ديال le nom و د l'image. Donc غنعيط ل get value، جوج ديال les get value. Donc باش نعيط ليهم كاينين هنايا، هاي get value. D'accord? Donc هنا داكشي استعملت une variable فوق سميتها nom ولا image. نقدر نكتب هنا نيشان du texte بحال هذا ونكتب فيه nom وهنا ندير image، mais انا بغيت نستعملهم الفوق باش يبقاو عندي global. Donc هنا درت une boucle اللي غنجيب l'article الاول، l'article الثاني، l'article الثالث، l'article الرابع، l'article الخامس، خمسه. و pour chaque article غادي نمشي نجيب le nom ديالو و l'image ديالو، le nom ديال الثاني و l'image ديال الثاني، et cetera. Donc فيما كنعيط لهاد get value هنا كتقول لي got value، يعني هنا صيفط une demande، جاتني la réponse. ملي كتجيني la réponse كيقول لي هاد ال tag اللي بغيتي ها la valeur ديالو. Donc le tag هو هذا. Donc بغيتي le nom، هنا رديت لك le nom و la valeur ديالو اللي هي هادي. Donc هاد بغيتي le nom، donc غنعيطو لهاد، غيجيب لي هادي. ملي غن demander l'image غيجيب لي هادي. و du moment que je boucle على les articles كاملين، donc pour chaque article غيجيب لي l'image، le nom، pour chaque article l'image و le nom، pour chaque article l'image و le nom. D'accord? Pour chaque article l'image و le nom. انا فيما كنصيفط une requête ديال جيب لي l'image، كيقول لي هنا جبت لك l'image ديال هذا، هنا جبت لك le nom ديال هذا، هنا جبت لك l'image ديال هذا. D'accord? Donc c'est juste بحال un callback. Donc une fois كتجيني la valeur، شنو كندير؟ كنحسب l'index. L'index في الاول كيكون zéro. هذاك الشيء قلت لكم غن initialiser يو هنا واحد le champ index، ça veut dire فين وصلت في les chargements ديالي. Le compteur initialisé ينا هنا ب la taille ديال la liste، ça veut dire 5. Donc داك l'index initialisé يناه ب zéro، وفين ما نجيب une valeur كنجيب كن ajouter واحد l'index ديالي. هانتوما تعرفوا من بعد علاش. Donc من بعد كن vérifier هاد le tag اللي جاني واش c'est un tag ديال le nom. الا كان اه، غن ajouter في la liste ديال les noms. Donc add item to list، اينا liste؟ هما la liste ديال les noms اللي initialisé ينا الفوق. Donc في هاد les noms غنحط la valeur اللي جاتني. D'accord? Sinon الا كان image، le tag image، غن ajouter في les images. Donc du coup غادي ن construire واحد la liste ديال les noms وواحد la liste ديال les images. D'accord? Donc هاد if else ها هي باينه، وهنا واحد ال if اخر. Donc هنا ما حدي كنجيب في les valeurs، خصني واحد الوقيته نحبس. وقتاش غادي نسالي؟ باش نعرف راسي ساليت هو ملي يكون l'index كيساوي ال compteur fois 2، حيت كنجيب جوج ديال les champs، جوج ديال les informations. Donc بالنسبه لخمسه ديال les articles غنعيط لهاد get value، غنعيط لها 10 المرات، وانا l'index ديالي كان initialisé ب1. Donc ملي غيساليو les valeurs كاملين، هاد l'index غتكون فيه 10، وهاد ال compteur اللي هو la liste ديال les articles هو 5، خص نضربو في جوج على ود حنا كنجيب جوج ديال les informations. Donc هنا باش كنعرف راسي راني كملت. Donc ملي كنكمل شنو خصني ندير؟ خاصني ن boucler على la liste ديال les noms. Alors هاد la boucle هادي الصراحه je crois غير زدتها، لان بدلت déjà في بزاف في les blocs. كان عندي un autre exemple و copié تو collé تو بدلت فيه. Donc je crois هاد la liste ديال les noms نقدروا نحيدو هاد سميتو، لان هنا بحال كناخد les noms كنحطهم في les articles. Donc c'est une liste بحال بحال، ما كاينش، حيت هنا كنت كندير des modifications. D'accord? Donc هذا ما غنحتاجوش. Donc je peux نحطو هنايا ون tester يو باش غنشوفو من بعد واش هادشي خدام. Donc une fois كملت le chargement ديال les informations، donc انا جبت les données ديالي، دابا خصني نمشي ن télécharger les images ديالي. Donc هنا درت une procédure نعيط لها سميتها download images. قبل منها عندي l'index غنحطو ل zéro، حيت دابا غنمشي نتيليشارجي les images، غنعاود نحتاج هاد l'index هذا. Donc نينيسياليزي هنا ل zéro ونعيط لهاد la procédure. Alors هاد la procédure شنو كدير؟ كتقول لي pour chaque image، حيت هنا les images عندي غير السميات ديالهم، ما عنديش les liens ديالهم، d'accord؟ بحال دابا هاد l'extension ديال Firebase كتمشي كتجيب ليا غير هاد السمية هادي. دابا عاد خصني نمشي نعيط لل storage ب l'extension ديال storage، نقول لها هاد السمية هادي جيبي ليا le lien ديالها، راني محتاجو، d'accord؟ Donc j'espère que c'est clair. Alors هاد download images شنو غدير؟ غدير une boucle على les images، donc يكون عندي خمسة ديال les images، وغنمشي نعيط ل storage.get. Storage هو هاد l'extension هادي، غنقول لها get ونعطيها ال file name، d'accord؟ Donc file name هو هاد item هذا. Donc كذلك كاين عندي واحد ال callback، ça veut dire فين ما كندير get كتكون عندي واحد ال response. ديك ال response كتقول لي ها ال file name اللي طلبتي، ها ال URL ديالو الا بغيتي تيليشارجي. مزيان. Donc خصني عاوتاني ندير la même chose بالنسبة les images. Alors je vais faire une boucle على les images ونكومباري ال file name مع هاد ال file name اللي جاني مع هاد ال item اللي وسط les images. باش شنو غندير دابا؟ Supposons la liste ديال les images ديالي عندي فيها شوميز 1، شوميز 2، شوميز 3، شوميز 4. هاد la même liste هادي غادي نغومبلاسي كل وحده ب l'URL ديالها، d'accord؟ داكشي كندير comparaison. Donc كنبوكلي على les images، كنكومباري le texte اللي جاني، le texte ديال ال file name اللي جا، كنكومباريه مع le nom اللي عندي في la liste. Alors الا لقيتهم بحال بحال، كنرومبلاسي في هاد la liste هاد l'élément هذا، d'accord؟ باياش؟ بال download URL، d'accord؟ Donc هادي كاينه في les listes، replace هاي، d'accord؟ Donc replace كتحتاج un index، l'index ديال l'élément فين كاين. Donc l'index كاين une autre fonction اللي كتقول لها index in list thing، هي la chose. شنو هي هاد la chose اللي كتقلب عليها؟ هو l'item ديالي اللي هنا في هاد la boucle، و la liste اللي كان باغي نجيب منها هاد l'index هي ديال les images. Donc هاد la boucle هادي انتهت، الدور ديالها هو نعوض السمية ديال les images ب leur URL adéquat. Alors هنا donc فيما تجيني une réponse من storage غنطلع l'index بواحد، d'accord؟ باش نعرف راسي شحال من مرة تعيطت لهاد ال réponse هادي. Une fois نعرف راسي تعيطت ليها خمسة د المرات، اللي هو est égal compteur، ça veut dire راني ساليت، راني جبت la liste ديال les URL كاملين. Donc هو هاد ال compteur هذا. Donc if index égal compteur، ça veut dire راني ساليت، غادي نخبي ال progress dialog chargement en cours، d'accord؟ وغندير une boucle على هاد les articles، d'accord؟ Donc حنا du moment que les articles حيدناه من هنا، donc غادي ندير une boucle على les noms. Donc هنا alors les noms، voilà، وهنا les noms باش ما ننساش. Alors في الاخر غتكون عندي جوج ديال les listes، les noms و les images avec la même taille، لان جبت خمسة ديال les articles وعوضت، جبت خمسة ديال les noms ديال les articles وخمسة ديال les images، وعوضت في la liste ديال les images دوك الخمسة ديال les noms بخمسة ديال les URL. Donc parfait، jusqu'à maintenant كلشي غادي على ما يرام. Alors اخر حاجة هو خصني ناجوتي دوك les éléments في ال list view. Donc هنا c'est l'affichage. Alors l'affichage غنستعملو add element في ال tree list view ديالنا، غنزيد ليها un élément اللي هو de type liste، d'accord؟ هاد la liste فيها جوج ديال les informations. هاد الا بغيتو تقول بان هاد ال tree list view في كل cellule كيعتبرها بحال une liste ديال les informations. L'information الاولى، الا عطيتي information وحده، ça veut dire راك بغيتي تستعمل un nom، زعما un titre، c'est juste du texte. الا عطيتيه deux informations، الاولى كتمشي les images والثانية كتمشي le texte. الا بغيتي trois informations، الا درتي trois informations، الاولى كتمشي l'image، الثانية كتمشي le titre، والثالث كتمشي لل description اللي مكتوبة صغيرة كما شفنا هنا في هذا l'exemple هذا. Alors voilà، ها هي هاد also called AE، d'accord؟ هادي c'est la description ديال هاد l'élément هذا. Donc حنا غنستعملو غير image وحده du texte. Donc غنعطيه une liste ديال les éléments. شكون هما les éléments؟ هنا du moment que درت une boucle على les noms، donc c'est le même. انا je vais récupérer juste l'index اللي باغي نجيب. Donc هنا غنجيب من les images l'index واحد ومن les noms l'index واحد. ملي غدور la boucle المرة الثانية غنجيب جوج، جوج، ثلاثة، ثلاثة، أربعة، أربعة، خمسة، خمسة. D'accord؟ J'espère que c'est clair. هنايا جوج ديال les callbacks ديال les erreurs، الا كان عندي شي erreur في ال Firebase error، يعني باش نجيب les données كان شي erreur، ولا كان شي erreur باش نجيب les images، d'accord؟ في l'extension storage. Donc هنا كندير dismiss ديال progress وكان afficher واحد l'alerte اللي فيها le message اللي جاني. Donc هادشي ما يخلعكمش، c'est pas très compliqué، juste كتير، d'accord؟ شي شوية à mon avis. Donc on fait avec les moyens du bord، هادشي اللي عطا الله، d'accord؟ Mais je crois que c'est limite limite، يعني une fois ديروا l'exemple المرة الاولى غادي تقدروا تلعبوا كيما بغيتو. Donc maintenant ندوزو نشوفو هادشي واش خدام ولا لا. Alors pour cela غادي نبرونشي التليفون ديالي باش نبارطاجي l'écran معكم. Voilà, alors on va faire live testing, on va faire un scan. Voilà. Donc relancer l'écran ديالنا. Donc chargement en cours, donc هو كيشارجي. Voilà. Donc جاب ليا la liste ديال les images هنا، وهنا حط ليا le nom ديالهم. Alors نتاكد juste le nom. Donc normalement حطيت le nom انا فيه t-shirt. Donc علاش كيجيب ليا غير la partie الاولانية ما كيجيبش ليا la partie الثانيه؟ Donc هذا سؤال مهم الصراحه. تيستيت انايا ب une chaîne de caractères اللي عادية. Alors هنا جبنا les noms. Donc ما كاين حتى شي بلاصة فين كنبدل les noms. Donc علاش كيجيب ليا هنا؟ Alors نجربو الى درناهم attaché ونرجعو هنا، on va switcher une autre vue، نرجعو لل calling list ديالنا. Voilà، donc les espaces ما كيعجبوهش. علاش؟ Donc هذا مشكل. هذا مشكل. Donc على العموم غادي نقلب على المشكل علاش كيعطيني ما كيجاليش les espaces، ونرد عليكم في une autre vidéo ولا par commentaire. Donc j'espère هاد الحلقة تكون عجبتكم. Donc كما كتشوفوا على حسب les images اللي عندكم rectangulaires، اختاروا une forme rectangulaire. Donc هادي بان شوية déformée لان l'image طويلة ماشي rectangulaire. Donc تقدروا تزيدوا des catégories، تقدروا تزيدوا في le clic على هاد l'élément هذا يحل لينا la page détail ديال l'article، تقدروا تزيدوا une description. Donc باش تزيدو une description خصكم تزيدو un champ هنا مثلا سميتو description فيهم كاملين، وهنايا خصكم تزيدو une liste ديال les descriptions بحال les noms، d'accord. وهنا تزيدو un tag ديال description، وهنايا غتزيدو get value وتعيطوا لل description. وهنا الا كان le tag description donc غنعمر la liste ديال les descriptions. وهنايا منين نسالي غنزيد élément اخر هنا وندوز ليه la liste ديال les descriptions، d'accord. Donc j'espère، bon راه طولت عليكم، mais كيما شفتوا شفنا بزاف ديال les volets، يعني كيفاش نجيب des informations، كيفاش نجيب des images، كيفاش ن afficher une liste. Donc كنتمنى ان هاد الحلقه تكون فادتكم، وكنظن بان بزاف د الناس غادي يستافدوا من هاد la liste avec image et texte. Donc خليتكم على خير و à très bientôt ان شاء الله. Une fois لقى la solution لهاد المشكل ديال les espaces غادي نخلي لكم un commentaire في la vidéo. Donc تهلاو في راسكم، الا كان شي سؤال ما تحرجوش، ما تحشموش، خليو un commentaire وغادي نجاوبكم dès que je vois le commentaire ان شاء الله. تهلاو في راسكم، ما تنساوش ديروا like وتابوناو la page، la chaîne pardon، باش يوصلكم الجديد. À très bientôt، السلام عليكم. Donc رجعت لكم، لقيت الحل ديال المشكل ديال les espaces. En fait في ملي نبغيو نانسيريو les données، الا بغينا Firebase يعتبر le champ en tant que chaîne de caractères، خص نزيدو ليه واحد l'antislash، des guillemets هادو je crois en français، ما عرفتش، double quote. Bon، donc خص نديرو double quote في الاول و double quote في الاخر بالنسبه لكاع les chaînes de caractères باش ياخذ en considération les espaces. Donc ملي غادي تلونسيو ça va donner ça. Donc la liste ديالنا ولات مزيانه، فيها les noms مكتوبين مزيان. Donc خليكم تبدعوا. Donc à très bientôt ان شاء الله في حلقه اخرى فينا نشوفوا la page détail ان شاء الله. خليتكم على خير والسلام عليكم.